No nii, ise ka ei usu. Ühesõnaga, mäletate, ma rääksin teile väikse loo, et meil on üks üllatus, üks saladus, üks tegelane, millest me ei ole teile palju rääkinud. Siin ta on, tegemist on siis Mercedes CLK-ga. Ja hästi lühidalt, selle auto lugu on lihtne. Mina olen jauratsin kui pikalt BMW-ga, tiimikaaslane Igor on jauratsin kui pikalt BMW-ga, ja meie tiimi boss Raul ütles, et mulle aitab jamast. Ma hakkan murdma müüti. Peab olema mingi parem variant. Siin see parem variant vist on. Tundub praegu meile kõigile natukene parem variant. Ehk siis tegu on CLK kerega, mis on siis Mercedes. Ja nagu te teate kõik, siis Mercedes on teada tuntud oma pöörderaadiusega, kuna meie nii-öelda siis drifti klassis ei tohi vaisväebi kasutada, peame kasutama originaal tükke, siis ülikaval on kasutada silla lahendust, mis juba originaalist keerab palju, ehk siis Mercedes. Lisaks sellele, et see kere on päris kift ja silla lahendus on päris kift, avastasin, et Mercedesel on üks väga kift mootor, milleks on siis M113, tegu on siis 5-liitrise V8 mootoriga. Miks ta on kaval või miks ta tundub meile parem? Mersu on teada tuntud oma tugevusega. Mootor ise füüsiliselt tundub selline vähe tummisem tükk. Ta on lihtsama ehitusega. Tal on mingid asjad natuke kavalamalt lahendatud, aga mis peamine? Neid liigub, neil on suhteliselt odavad varuosad ja tundub sellega, ütleme, täna drifti maastikul veits isegi kavalam vaata, et toimetada. No mis pildistad? Nii kogu terve veel on. Lähme vaatame siis kehalasse, lähme vaatame, mis see präänik teeb. Tunne on siuke ärev, siuke natuke nagu jaanipäeval ma olin küll kaine, asi ei ole sellepärast, et ei ole süda paha, vaid siin muudel põhjustel on natuke süda paha, aga ei ole hullu. Esimesed värsked emotsioonid. Ebareaalne see pild sõidab! Aga vähemalt natukene seadistamist paistab, et see on päris hea. Jaa, see uskumatu on see, et ma ei ole ühtegi klatskiki teinud. Ja ma sõidan suht pöörde alla otsas, okei, siin on märg. Jõuprobleem ei ole, auto küll natuke suitseb, aga see käib asja juurde. Jõuprobleem ei ole, aga ma tunnen, et grammi aeglasem tipper ja mul ei ole kuivaga ka mitte mingit muret, nii et... Ma arvan, et me peame enne ikka kuivaga proovima, see tihkord teeb. Võibolla küll, jah. Kuidas jõuga on? Jõudu, jõuprobleem ei ole. Ma ei ole ühtegi klatskiki teinud. Tühtegi. No praegu märg ka mõelda. No sealt see tagasipööre on räme märg, aga nõme on see, et sa tuleb märja pealt välja. Ja kogu terve see siit poolt nagu see piir tähel on kuiv. Ja sealt hakkab niimoodi joogu kerima, et paha hakkab. Jah. Ja siis jälle tagasipööre on ülimärgne. No tule ikka, noh. No tule, no nuta natukene, noh. Mis saab meil? Vaatame pooli. See läheb varu osadeks nüüd, jah? See on hea.
sellega ei mahu igale poole siia ligi. Võtta see... Äkki mahu. Mis teeme siin? Ütle ka. Mina ei tea, ei kujuta ette, mis me siin teeme. Kohe saame teada, mis me tegema hakkame. Autos magasid teile. Ei, seal... Ära järgi ütleks, et sa väga palju magand oled. Ei, ma olen värske nagu sidrun. Pool tundi meil on värske. Et kui sidrun on, siis tuleb tegi tekiilat tuua. Miso, me oleme tagasi rajal, võib nüüd niimoodi öelda. Me oleme kohal jõudnud siia kaugele Misasse. Sõit kestis siia kaks päeva, ei rohkem ega vähem kui kaks päeva. Eestimaa suur ka. Aga teed oli tead, ilm oli hea. Ei olegi tegelikult mingi tagasi. Vaatsime siin autole veel mingid nipetambed asjad üle. Registreerisime ennast ära. Meil oli väike error selle litsentsiga. Nimelt, meil oli litsents makstud, aga mingil põhjusel ei olnud see Eesti Autospordi liidus nähtav. Auto lahti pakitud, laager on lahti pakitud, varsti räägime laagrist ka lähemalt, aga enne lähme teeme selle kõige tähtsam osa ära, eks tehnilise, vaatame, kas tehniline ka meid ilusti läbi laseb. Kui tehniline laseb meid ilusti läbi, siis on null pinget, siis ainult kallame ja tallame, aga ootame selle tehnilise veel ära ja teeme seal veel nipet läpet, kui on vaja ja siis saame rajale. See on nüüd topping või? Veresuupur on nii alust. Vaata kurku kinni ja kurat me kõik kambaga tulime siia ja kurat. Pärast on punt kurgus. Hakka veel kõige suhu hingamist tegema kurat. Hakka. Midagi, mida on muud. Tahad mingit õllut ka peale ja lonksu. Tahad oli juua ka midagi. Kõik varut või? Energia jooki tahad või? Tehti on nukka. Energia jooki tahad. Seda nokot kui on... Enda oma. See kõrnab see... Ja rasvaseid näppe tunkedes see ikkagi ei pühi. Jah, hilja juba. Õnneks ma... Ei, siin rääkis tema nagu sõitis ära, sai punkti kätte, aga ta rääkis seda, et ta sai esimene punkt nullist, ta sõitis esiratastega üle koonus, aga treenis seda viga kordagi teinud. Et ta soovitas ka, et proovi ikkagist viia nagu seda ninaklippi nagu välja poole vaata. Et see on päris huvitav, aga põhimõtteliselt ma sain aru tema jutust, et seisad siuke, et kui sa jõudad raja läbi nulli ei saa, siis sa oled top 32, sellepärast, et üle 12 inimesed saan nulli. See tähendab seda, et kui sa nulli ei saa, siis sa oled juba top 32. Peab maha ja suht hea tunne oli, sest ma läksin sirgelt see kord vaata. Ja mõtlesin, et oh, et tavaim, nüüd kolin klaasi peale, siis ta veel natuke veab otsa, siis hakkab pöörma, täpselt see, mis praegu vajan on. Ja nii kui siduri lahti lesin, tulin klaasi peale ja siis vajutasin üle vaata. Eks sel hetkel korras kässarit tõmmama. No ta puristas. Ega mis teha, aga... No nii, milline ilus päev, väike paistab. Rada on kuiv, mida elult veel oodata. Üks asja on, mida veel oodata. Siuke auto. Laadsime maha, paneme käima, sõidame sillad soojaks. Bandiit pani ka kiivri pähe. Nii et... Kohe näeme, mis saama hakkab. 10 seconds later.
Yeah, listen. We fucked up. Sellist vingu lõhna pole siin ammu olnud sees. Jaa, siin meil oli väike seiklus. Ajasime auto sisse, auto suri välja. Nagu kombeks, ei jooksnud see kord mootor kokku, midagi uut ja huvitavad. Kütus ei otsa. Ja nüüd Maks ajab ta ilusti silla pinki. On silla paika. Ja siis lähme kuugi proovima, aga ma ei tea kuu veel. Ja ma ei tea millal, mis päev. See ei ole igal juhul täna Tondiraba parkla. No nii, võtame meie tiimi peainsenerilt ka väikse intervju. Kus tunne on? Oled juba keeranud ka midagi või? Jah, kõik paigas. Oh, paigas juba või? Kõik käib nagu õllitatud. No ise ehitsid, muidugi käib nagu õllitatud. Aga mis silla seadet me praegu osutame? Tavaliselt siit teha saavad. Eks siis lähme täitsa originaali, katseme, vaatame kuidas on ja siis hakkame muudatusi tegema. Jah. No nii, Maks, peainsener. Kus tunne on? Jääb proovima, sõitmas. Aa, mehe jutt. Pain sinna õli tünni juurde. No, vaadake, on juba teine asi paigas sillaga ju. On teine auto.